penghuni kampung hewan meminta agar penjaga membebaskan para hewan bermain keluar. Aku ingin ke kota lagi, melihat jalanan. Aku juga. Beberapa hewan pergi ke kota dan bermain di sana. Sementara itu ada beberapa hewan yang memilih untuk makan. Kami lapar, bisakah kau beri kami makanan? Oh iya, tentu saja bisa. Nyam, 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 nyam. Enak sekali masakan hari ini. Iya, aku pun sangat menyukai semuanya. Ayo kita makan yang banyak.